Histoire de Coquelicot. Il y avait une fois une belle poule qui vivait en grande dame dans la basse-cour d'un riche fermier. Elle était d'une nombreuse famille qui gloussait autour d'elle, et nul ne criait plus fort et ne lui arrachait plus vite les graines du bec qu'un petit poulet difforme et estropié. C'était justement celui que la mère aimait le mieux. Ainsi sont faites toutes les mères. Leurs préférés sont les plus laids. Cet avorton n'avait d'entier qu'un œil, une patte et une aile. On eût dit que Salomon eût exécuté sa sentence mémorable sur Coquelicot. C'était le nom de ce chétif individu, et qu'il le coupait en deux du fil de sa fameuse épée. Quand on y borgne, boiteux et manchot, c'est une belle occasion d'être modeste. Notre gueux de Castille était plus fier que son père, le coq le mieux éperonné, le plus élégant, le plus brave et le plus galant que l'on ait jamais vu de Burgos à Madrid. Il se croyait un phénix de grâce et de beauté. Il passait les plus belles heures du jour à se mirer au ruisseau. Si l'un de ses frères le heurtait par hasard, il lui cherchait pouille, l'appelait envieux ou jaloux, et risquait au combat le seul œil qui lui restât. Si les poules gloussaient à sa vue, il disait que c'était pour cacher leur dépit, parce qu'il ne daignait même pas les regarder. Un jour que sa vanité lui montait à la tête plus que de coutume, il dit à sa mère: « Écoutez-moi, madame ma mère, l'Espagne m'ennuie. Je m'en vais à Rome. Je veux voir le pape et les cardinaux. » « Y penses-tu, mon pauvre enfant ?» s'écria la pauvre poule. « Qui t'a mis dans la cervelle une telle folie? Jamais dans notre famille on n'est sorti de son pays. Aussi sommes-nous l'honneur de notre race. Nous pouvons montrer notre généalogie. Où trouveras-tu une basse-cour comme celle-ci, des mûriers pour t'abriter, un poulailler blanchi à la chaux, un fumier magnifique, des vers et des grains partout, des frères qui t'aiment, et 3 chiens qui te gardent du renard? Crois-tu qu'à Rome même, tu ne regretteras pas l'abondance et la douceur d'une pareille vie? » Coquelicot haussa son aile manchotte en signe de dédain. « Ma mère, dit-il, vous êtes une bonne femme. Tout est beau à qui n'a jamais quitté son fumier, mais j'ai déjà assez d'esprit pour voir que mes frères n'ont pas d'idée et que mes cousins sont des rustres. Mon génie étouffe dans ce trou. Je veux courir le monde et faire fortune. » « Mais mon fils, reprit la pauvre mère poule, t'es-tu jamais regardé dans la main? Ne sais-tu pas qu'il te manque un œil, une patte et une aile? Pour faire fortune, il faut des yeux de renard, des pattes d'araignée et des ailes de vautour. Une fois hors d'ici, tu es perdu. »« Ma mère, répondit Coquelicot, quand une poule couve un canard, elle s'effraie toujours de le voir courir à l'eau. Vous ne me connaissez pas davantage. Ma nature, à moi, c'est de réussir par mes talents et mon esprit. Il me faut un public qui soit capable de sentir les agréments de ma personne. Ma place n'est pas parmi les petites gens. » Quand la poule vit que tous les sermons étaient inutiles, elle dit à Coquelicot: « Mon fils, écoute au moins les derniers conseils de ta mère. Si tu vas à Rome, évite de passer devant l'église de Saint-Pierre. Le saint, à ce qu'on dit, n'aime pas beaucoup les coqs, surtout quand ils chantent. Fuis aussi certains personnages qu'on nomme cuisiniers et marmitons. Tu les reconnaîtras à leur bonnet blanc, à leur tablier retroussé et à la gaine qu'ils portent au côté. Ce sont des assassins patentés qui nous traquent sans pitié. Ils nous coupent le cou sans nous laisser le temps de dire miserere. Et maintenant, mon enfant, ajouta-t-elle en levant la patte, reçois ma bénédiction, et que Saint Jacques te protège. C'est le patron des pèlerins. » Coquelicot fit semblant de ne pas voir qu'il y avait une larme dans l'œil de sa mère. Il ne s'inquiéta pas davantage de son père, qui, cependant, dressait sa crête au vent et semblait l'appeler. Sans se soucier de ceux qu'il laissait derrière lui, l'ingrat se glissa par la porte entr'ouverte. À peine dehors, il battit de l'aile et chanta 3 fois pour célébrer sa liberté. « Coquelicot, Coquelicot, Coquelicot » Comme il courait à travers champs, moitié volant, moitié sautant, il arriva au lit d'un ruisseau que le soleil avait mis à sec.
Cependant, au milieu du sable, on voyait encore un filet d'eau, mais si mince que 2 feuilles tombées l'arrêtaient au passage. Quand le ruisseau aperçut notre voyageur, il lui dit « Mon ami, tu vois ma faiblesse. Je n'ai même pas la force d'emporter ces feuilles qui me barrent le chemin, encore moins de faire un détour, car je suis exténué. D'un coup de bec, tu peux me rendre la vie. Je ne suis pas un ingrat. Si tu m'obliges, tu peux compter sur ma reconnaissance au premier jour de pluie, quand l'eau du ciel m'aura rendu mes forces. » « Tu plaisantes, dit Coquelicot. Ai-je la figure d'un balayeur de ruisseau? Adresse-toi à des gens de ton espèce, ajouta-t-il. Et de sa bonne patte, il sauta par-dessus le filet d'eau. Tu te souviendras de moi quand tu y penseras le moins, murmura l'eau, mais d'une voix si faible que l'orgueilleux ne l'entendit pas. Un peu plus loin, notre maître coq aperçut le vent tout abattu et essoufflé. Cher Coquelicot, lui dit-il, viens à mon aide. Ici-bas, on a besoin les uns des autres. Tu vois où m'a réduit la chaleur du jour? Moi, qui en d'autres temps déracine les oliviers et soulève les mers, me voilà tué par la canicule. Je me suis laissé endormir par le parfum de ces roses avec lesquelles je jouais, et me voici par terre, presque évanoui. Si tu voulais me lever à 2 pouces du sol avec ton bec, et m'éventer un peu avec ton aile, j'aurais la force de m'élever jusqu'à ces nuages blancs que j'aperçois là-haut, poussés par un de mes frères, et je recevrais de ma famille quelques secours qui me permettraient d'exister jusqu'à ce que j'hérite du premier ouragan. « Monseigneur, répondit le maudit Coquelicot, votre Excellence s'est amusé plus d'une fois à me jouer des mauvais tours. Il n'y a pas 8 jours encore que, se glissant en traître derrière moi, votre Seigneurie s'est divertie à m'ouvrir la queue en éventail et m'a couvert de confusion à la face des nations. Patience donc, mon digne ami. Les railleurs ont leur tour. Il leur est bon de faire pénitence et d'apprendre à respecter certains personnages qui, par leur naissance, leur beauté et leur esprit, devraient être à l'abri des plaisanteries d'un sot. Sur quoi, Coquelicot, se pavanant, se mit à chanter 3 fois de sa voix la plus rauque « Coquelicot, Coquelicot, Coquelicot » et il passa fièrement son chemin. Dans un champ nouvellement moissonné, où les laboureurs avaient amassé de mauvaises herbes fraîchement arrachées, la fumée sortait d'un monceau d'ivraie et de glaïeuls. Coquelicot s'approcha pour picorer et vit une petite flamme qui noircissait les tiges encore vertes, sans pouvoir les allumer. « Mon bon ami, cria la flamme au nouveau venu, tu viens à point pour me sauver la vie. Faute d'aliments, je me meurs. Je ne sais où s'amuse mon cousin le vent, qui n'en fait jamais d'autre. Apporte-moi quelques brins de paille sèche pour me ranimer. Ce n'est pas une ingrate que tu obligeras. Attends-moi, pensa Coquelicot. Je vais te servir comme tu le mérites. Insolente, qui ose t'adresser à moi. Et voilà le poulet qui saute sur le tas d'herbes humides et qui le presse si fort contre terre qu'on n'entendit plus le craquement de la flamme et qu'il ne sortit plus de fumée. Sur quoi maître Coquelicot, suivant son habitude, se mit à chanter 3 fois « Coquelicot, Coquelicot, Coquelicot ». Puis il battit de l'aile, comme s'il avait achevé les exploits d'Amadis. Toujours courant, toujours gloussant, Coquelicot finit par arriver à Rome. C'est là que mènent tous les chemins. À peine dans la ville, il courut droit à la grande église de Saint-Pierre. L'admirer, il n'y songea guère. Il se plaça en face de la porte principale, et quoique au milieu de la colonnade, il ne parut pas plus gros qu'une mouche. Il se hissa sur son ergot et se mit à chanter « Coquelicot, Coquelicot, Coquelicot », rien que pour faire enrager le saint et désobéir à sa mère. Il n'avait pas fini qu'un Suisse de la garde du Saint-Père, qui l'entendait crier, mit la main sur l'insolent et l'emporta chez lui pour en faire son souper. « Tiens, dit le Suisse, en montrant Coquelicot à sa ménagère, donne-moi vite de l'eau bouillante pour plumer ce pénitent-là. »« Grâce, grâce, madame l'eau » s'écria Coquelicot. « Oh, si douce, si bonne, la plus belle et la meilleure chose du monde. Par pitié, ne m'échaude pas. As-tu donc eu pitié de moi quand je t'ai imploré? Ingrat, répondit l'eau qui bouillait de colère. D'un seul coup, elle l'inonda du haut jusqu'en bas et ne lui laissa pas un brin de duvet sur le corps. Le Suisse prit alors le malheureux poulet et le mit sur le grill. « Feu, ne me brûle pas » cria Coquelicot. « Père de la lumière, frère du soleil, cousin du diamant, épargne un misérable, contiens ton ardeur.
adoucis ta flamme, ne me rôtis pas. As-tu eu pitié de moi quand je t'implorais, ingrat? Répondit le feu qui pétillait de colère, et d'un jet de flamme, il fit de Coquelicot un charbon. Quand le Suisse aperçut son rôti dans ce triste état, il tira le poulet par la patte et le jeta par la fenêtre. Le vent l'emporta sur un tas de fumier. « Ô vent !» susurra Coquelicot, qui respirait encore, « zéphyr bienfaisant, souffle protecteur, me voici revenu de mes vaines folies. Laisse-moi reposer sur le fumier paternel. »« Te reposer ?» rugit le vent. « Attends, je vais t'apprendre comme je traite les ingrats. » Et d'un souffle, il l'envoya si haut dans l'air que Coquelicot, en retombant, s'embrocha sur le haut d'un clocher. C'est là que l'attendait Saint-Pierre. De sa propre main, le saint cloua Coquelicot sur le plus haut clocher de Rome. On le montre encore aux voyageurs. Si haut placé qu'il soit, chacun le méprise, parce qu'il tourne au moindre vent. Il est noir, sec, déplumé, battu par la pluie. Il ne s'appelle plus Coquelicot, mais Girouette. C'est ainsi qu'il paye, et payera éternellement, sa désobéissance à sa mère, sa vanité, son insolence, et surtout sa méchanceté. À bientôt les amis!